Tapi niki luar biasa, tumbén mangkin wénten calonarang, bangkéné ngundang bangké. Belah. Kégian kéné. Yang, cek, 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 kan, kan. Halo. Halo, boleh luh, Rék. Rék. Dia lihat luh. Dia lihat mana? Oh my God, yes. Waduh, cek, cek, Pak. Cek. Ternyata begitu kan. Tukang soundnya cerah Madani ya. Aduh. Tapi niki luar biasa, tumbén mangkin wénten calonarang, bangkéné ngundang bangké. Aduh. Bisi ngorta bangké 4 bulan sing mayah bank. Tapi niki luar biasa, yadiastun asapunika niki kawéntenan jagat kadi puniki sué ten nané malih masolah. Wénten Ida Betara masolah napak pertiwi, napi malih iriki ring jagat Tusang, kasinarengan saking jagat Tohpati. Wénten asapuniki niki luar biasa, tepuk tangan dong, malih bisa untuk semeton titiang sami-sami. Tapi rasanya kurang semangat mémén-mémén titiangé kalau dangin sing tepuk tangan. Ah, rambang tepuk tangan. Tinggi-tinggi, maka lebih semangat lagi. Pohon kapuk, pohon kedondong, pohon berangan, tepuk tangan dong untuk kita semua. Kok kiap-kiap, nih gara-gara bangké ini makejang, kesiap-kesiap bahasa ini. Inggih, titiang sapa dumun. Om Swastiastu. Dadong dagang bubuh sing Swastiastu nih. Nah, tuh, tuh, nasi, tuh, nasi mau belarakan di dagangan. Tapi titiang niki ditelepon, titiang terus terang sané nelpon titiang niki, taler bangkéné ampun nelpon niki, beli jengki. Lé, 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 ngayah né, kayang né nak beli kal dadi bangké, terus terang beli bajak siap san dadi bangké. Kemudian kita beli, beli nak bajak ping empat, masih mayah bank. Langsung titiang mriki seret, wau nyampe mriki, pas Ida Betara wau sampun masolah, wénten Ida Dané penonton sapuniki, dengan sebuah keheningan yang luar biasa, itulah kekaguman titiang dados semeton Bali, inget ring budaya iraga, ring Ida Betara sakti sané malinggih ring ajeng, tepuk tangan dong, malih pisan ring Ida Betara. Langsung titiang mriki ketemu sareng titiang bapak titiang yang berisi Bapak Gedé Putra, pecalang. Bapak ring dija titiang, Pak, langsung manten nggih ring Wantilan. Kondén bener titiang negak ampun rauh adik-adik titiang, semangat yang luar biasa, seka truna-truninya sareng kalih, icéna tiang kopi, icéna tiang jaja, ternyata jaja iriki, jaja bantal, ketan-ketan dogén, nyangket rasanya. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolongan. Kal ngayah ngigel jaja nyangklak, kéngkén carané. Tunasan tiang kopi, ten nyak macelep. Tunasan tiang téh, ten masih macelep. Tunasan tiang Aqua, ten masih macelep. Tunas ica titiang iriki ring Ida Betara Melanting, tunasan titiang jaja benda lima, durung nyak macelep. Tapi terus terang, jaja iriki jelek sajan, kecut-kecut pengah-pengah, dirucut makejang ke tengah. Tapi niki sira ten uning jagat Tusang, jagat sampun terkenal dengan seni budaya duwé, napi malih yén sampun ngraosang calonarang, ring sajebag Bali, wénten ring Klungkung pastika tusan punya label yang utama di bidang calonarang. Tepuk tangan dong bagi pisan ring sajebag Bali. Tapi mawinan titiang sapunika matur, dumun PPKM sampun Covid yang lain ten purun ngamedalang Ida Betara, tapi iriki satu-satunya titiang ngayah tahun 2019, ngayah ring ajeng Ida Betara, tan wénten purun ngantos mangkin jagat dué iriki ring jagat Tusan, trepti, slamet, sadia rahayu, sareng sami ngamolihang merta sané utama, nggih. Kéwanten titiang taler sampun ibu-ibu titiang sareng sami sampun pastika uning titiang wantah I Golek, nggih. Kéwanten ibu bapak titiang pasti akéh ten uning sebenarné pragina ané sesai ngigel di Tusan né uli dija ya asliné. Aslin titiang saking jagat Bangli, nggih. Nggih, nggih, nggih. Sira uning bénjangan lintang ring Bangli, semeton titiang iriki, pang mumpung akrab sareng titiang, titiang mriki akrab, melali mriki di saget lintang ring Bangli, polih waktu singgah di umah tiang, nggih. Umah tiang ring Kota Bangli, di dajan Pertamina Bangli sané mula kauh. Wénten rumah bertingkat tiga. Tingkat sané paling maduur, pintunya pintu kuadi maprada gedé, temboknya paras bata maukir Bali, asli Bali. Di lantai nomor 2, pintunya pintu gebyog, temboknya batu parimanang, batu Jogja. Ané sing betén, madaging garase mobil DK, mobil Jazz DK 88 BC. Tapi ampun nika celep. Di samping nika wénten gang cenik ketemu umah madingding bedik, nika umah tiang. Sedang sana apa ya? Tapi niki waktu kita berpikir ibu-ibu yang sebelah anu orin-orin ni kira-kira cara minumannya sebelah apa ni? Oh, sebelah. Hah? Oh, sebelah. Oh, kelok, kelok. Oh, kelok. Seka kedék lah, kedék. Kalau nak ke tengah lah, ke kedék, kedék. Oh, niki seka kedék katanya nih. Niki, niki, niki seka, seka. Oh, Bu. Nak kerauhan ke kedék. Ah, seka kedék. Jangan kedék sana, jangan ibu-ibu nih. Ah, nah, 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 nah. Nggih. Nah, niki ampun kéwanten yén sampun kadi niki, titiang juga inget ring budaya iraga ring Bali sampun jauh beda sareng dumun yén nepukin ibu-ibu pakai kebaya kadi niki. Napi mawinan sapunika? Yén dumun ida dané titiang pedak-pedik pasti inget kin Betara. Niki contoh. Yén dumun titiang kari cenik ngajak mémén titiang luas ka tegal ka Tanjung niki sret kaplak. Mémén titiang pasti ngomong, "Ratu Betara, inget kin Betara." Yén mangkin tios, wénten ibu-ibu imang ka pura ka salon malu. Mabaju kebaya Prancis 2,5 juta, makamen 2 juta, masandal tinggi 500 tali. Luas ka pura seret, neked di jaba pura ngajak okané ka Tanjung okané. Seret kaplak méméné ngomong, "Mata oké gedé-gedé." Bobo kebaya Prancis, kebaya mahal masal masih dengan itulah budaya. Sangkal yén dumun di pekak ngaba sepéda, griat, griut, griat, griut, di pekak ulung di dadong pasti ngomong, "Ratu Betara sing ya kéngkén di pekak inget kin Betara." Yén mangkin tios. Wénten nak dulu-dulu ngaba sepéda ngomong, "Mah, amuah ngaba sepéda sudah ada dengar." Makejang masyarakaté nengokin kadén tiang nulungin, ah, né kono alam empat angka pasti tembus. Yén Hongkong, yén Singapura nih gitu. Nggih, titiang ajak timpal nih, sing lemah, iya kadén di Bali. Wah, woi. Terus. Kita jak ngayah juga kadén ngoyong. Yé, yé. Ci ngerti ci sebenarnya ada kenapa anak muda seken-seken di sampingnya ada pendukung ibu-ibu melahan lagi. Wah, dia penabuh nih. Kan gimana itu sih tepuk ci kan? Ada yang seriosa bagi urin. Gimana, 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 gimana? Oh, udah, bukan, bukan, bukan. Coba, coba, coba. Begini, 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 begini. Iya, iya, ale-ale pengen adem sari. Tidur dulu, tidur bisa betul. Bungut si Ranto. Kéngkén kéné. Bapak-bapak pecalang mau foto, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Oke, baju pecalang, bénjang dicetak ya, pakai baliho, dipasang di ulun carik. Apa bilang balang sangit? Ya, adik yang bertiga ini kok udah pada ketawa, udah pada senang ya? Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia ya. Cara beruang, bocil. Cara enak, ben. Cara gajah. Cara gajah, kok gajah. Ngomong-ngomong, guru kami. Ada lampu kuning lewat. Sekenan lagi ngomong bungut, yén bakal ngigel ngomong yang bener, aja kejengat, kejengat, aja ngerti. Ngomong, ngomong, ngomong. Cek, cek, cek. Yang cek, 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 kan lagi. Cek, cek, cek. Tes, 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 tes. Ada, ada. Bukan. Cek, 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 cek. Otak banget, Ci. Apa? Bukan. Cek, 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 cek. Kebalik. Ini. Cek, cek, cek. Kebalik. Ngomong kebalik. Ini, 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 kamu, kamu. Adi mata Cini, Mbak. Coba, coba mikir hidup Mama Dina. Mama Dina mikir hidup apa sih, coba? Coba, coba musikan. Oi. Boleh hidup. Oh, sing hidup. Mati. Bungut ci jelek, ngedruk ci. Mati. Mati. Orang mati. Ada. Ada mati ya. Hoi. Ada luwung. Uling tuni ci nyoba si dadi-dadi. Nggih. Rame. Jaliu. Ida dané. Gratis. Penonton. Mén ada Calonarang. Dini. Cidusan. Sareng. Bu 2 tahun sing ngigel. Ubas né, Bu. Bu, maan ngigel ujanan jadi tumben sing ujan. Udah sing. Oh. Jadi Banjar Kaler. Di mana? Karena banyak anu désa kayak 6 bulan dia balik itu. Nguyen alih, bungut ci. Ah, kéngkén carané pengalih. Menalih kéngkén, kéngkén carané ngalih. Maksud jangan kan Aji. Bukan Aji, adi, adi patuh adi. Oh, ya, adi kena, kena. Setiap ngigel lah, kan jalan. Adi gitu. Inang kerauhan ini. Inang kerauhan. Sing idang itu kerauhan. Sing idang. Yén kita sing idang kerauh tawang ci. Iya. Yang bisa meserot. Adi meserot. Iya, anu kalau mancing ke anu ke ngerauh itu meserot. Oh. Betul, dulu-dulu. Oh, sang yang licin mending itu. Apa? Makelo sing tepuk. Oh, kenapa? Suksma ring ida dané sareng sami. Luar biasa. Penonton rame. Cang heran. Tumben jani ada bangké misi ngundang. Hanya dini di Dusan ada bangké bangun. Undang malu. Undang, sira ya kampunang tiang pintol. Pembantu. Jengki, jengki. Cang biasa ngajak kita. Uling dadi sopir Putra Lumpur aja. Ci sing ngawang judul, mémén ciné cang mitrain bilang. Eh, bener sih. Eh, bahasa sopir Putra Luhur. Sopir Putra Luhur. Aduh, aduh, iya kan udah ke Bali Perdana. Cang kernet Bali Perdana. Bukan tuh. Oh, iya kan sopir. Cang begitu belasang. Jam belau cang apa kejukut tuh kan tuh. Kéngkén. Jangan, Pak, jangan, Pak, jangan ya, Pak. Apa kudu jangan, Pak, jangan. Kejukut bahasa halusnya kan jangan, jangan. Arti. Sakit bahasa cang kan. Kéngkén. Oh, mak mik. Inggih, kita dané sareng sami. Dané sira sané bisa ngléak, durusang pintonin. Kita pintonin. Dané kéwanten ngecot bol. Cek sing ada dén tepukin cang léak ngecot bol, sing jijik. Banyak bol ambayan. Dengan jani bumi kolor nona lagi ngecot. Kolor nona, corona. Coba kolor nona. Corona. Adané bapané nawang ci. Nggih. Pandemi ada. Corona bapané pandemi. Pandemi. Méméné mén demi ada. Pandemi ketemu ajak mén demi, mlakadang luh madan luh kolor nona. Itu penyakit liak Cina, liak Bali nu kalah. Dia liak Bali. Ampura titiang nganapang kemampuan orang Bali bisa ngléak. Liak Cina secara internasional sing memilih nyak sakti, nyak sugih, nyak lacur. Kalau bepapas kok liak Cina jadi ketek. Dia liak Bali paling milih mesti cara ciu kan. Ah, uling semangat ke peteng, ci ada cini ke golek, anu, aku mas Betara Guru, onyang sama. Liak Cina sing nyaman aku. Kalau meliwat, wiu, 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 wiu. Sibuk. Sibuk, wiu, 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 wiu. Asal memunyi to cang nyak. Nya. Nya, ya ganti giliran jadi. Tapi dah sangat ada yang jadi begumi begini. Sing, yén mara tawang cini ngundang. Ngundang? Oh, jengki. Oh. Ané, tidak ané, ané mokoh megerut landung tuh. Mokoh. Mokoh megerut. Kan tulang duwé. Lu megerut lu mokoh kan berani. Ya, tapi amah aja liak. Suka. Suka liak. Ya cara cang sama liak, udah liak. Gitu. Mulungnya liu, kolesterol. Oh, lebih yang mulung. Ané luung nih. Ané luung cai-cai. Oh. Mokoh sing, berak sing, bene kesek. Ngomong, jauh urusan liak. Kalau calon arang mesti liak. Sing undang. Usun ngundang ben, nah, jani tiang kerja dari bangké. Ai inget cang bu 55 umur cang ngigel calonarang, tumben jani ada bangké. Bangké-bangké cek mata kenal lah dia. Jika sing nawang. Ya, bapak jengki, mani-mani dia jadi bangké, bang, mesti bodoh. Dia boleh jadi lawak langsung. Eh, tahu sangat kita nak ngomong, udah mesti jadi bangké, bu. Bapak stres 4 bulan sing bayar bank. Apa hubungan bangké ajak stres? Cang sing ngerti. Lu maksud bayar bank udah semangat. Yén bo dadi sing ngidang bayar bank, apa dadi bangké kerja bayar bank itu? Terus aja maksudnya. Cang apa hubungan sing ada kaitannya itu masalah utang ajak bangké, cang sing ngerti. Bangké cang ngerti ya. Utang aja dina kurenan cine mayain ya. Cang heran. Tapi cinta yang ngomong. Saya besul, nah, jadong, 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 yang karena kocok ku pengeng lah dia. Eh, sebenarnya apa mabuk, Bang? Oh, nyayong, nyayong, kocok di cukup. Oh, iya. Ya, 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 bangun. Yang negak, weh, weh, weh. Jangan di situ, Bang. Wih, tukang sandang ini enak. Metawang aplang-aplangan bangké ini. Saya, tukang sandang ini jadi-jadian. Kenapa setengah mabuk masih mana tuh? Tapi, Lung, pang sing tegang tuh, Bang. Nih, beli luang tumben jani biasanya tegang bagian liak, ya. Nih, hiburan, hiburan. Hiburan. Iraga dini nak sing adu. Kenapa dia punya ide seperti itu? Menghibur. Satu. Pang sing selalu calonarang tuh dianggap serem. Serem. Bos serem, aku saning dini resep. Leo, kejang undang Lea. Lea nak itu nyén ke rudang. Iraga ni makejang nak panak Lea. Atas senyap, atas senyap. Ibu-ibu satu setuju. Udah jang panak Lea ini. Panak Lea. Senyap. Lea ke aku do sastra ni. Takonin jeki cang baru tutur. Lea pada dua sastra ni. Sastra Lea. Lo mungkin muani. Lo gimana? Oh, Lea ke. Lea. Sastra ni dua. Dua. Lea. Sastra léaké. Luh dadua. Orang nak beli patengki. Luh dadua, luh kén muani léaké. Apa tuh? Sastrané. Sastrané dua. Léak. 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 Sastra léak. Sastra léak. Luh dadua. Luh dadua. Tapi cak kami mikir-mikir kalau sastrané dua léak kata léak. Hah? Yén munyiné kira-kira ada perbedaan? Iraga ngingetin luh muani léaké ada uli suara apa kena, Bang? Yén untuk ngingetin léak itu, ngereh, ngereh, ngereh. Tengah kamaré dija ngereh. Perbedaan suara léak luh jak muani. Aluh pengingetin. Aluh. Kalau léak luh ngereh. Ngereh. Sing léak luh. Yén léak muani. Oh my God, yes. Dia léak muani udah. Jangan dia nuturang léak, nak iraga panak léak, makanya. Léak. Léak. Sing ada léak, sing lega dia. Tapi tawang ci sebenarnya punya ide seperti itu. Iya. Kenapa bisa ada ide seperti itu? Karena Mbak Jengki itu adalah seorang seniman. Nah. Pidan tukang babang top. Pidan. Sudah tu dadi cupak makan bé matah. Saya itu. Kalau idenya seperti itu. Barong, barong somi kayak itu. Itu barong somi. Itu dah ide-ide kreatif dan sini kan anak lingsir pidan. Wah, cara angkapin barong somi. Artinya? Masih ada apa itu akhirnya? Nah, barong sominya, barong aji somi. Makanya ragane aja ngaé barong somi anggon ke PKB cang barang tuh. Bulan tuh sih sing ada apa sih gini? Sing ada apa nak angkapin barong somi lah. Somi anggon barong sih muduh. Ini lah ide itu. Yengki misalnya, pembakat dan bis pemerintah ya. Soalnya itu kok mak amplop dong cak gua. Eh, coba, coba. Amplopnya bagi dua ya. Amplop bagi dua. Eh, amplopnya Yengki bang, bis cang. Tapi apa yang berat itu kreativitas yang luar biasa. Ya, luar biasa. Tepuk tangan nih Pak Yengki sareng sami semeton gue ya. Itu Thailand tetap undang dia léak bisa kedek-kedek terlawak. Dini dén gua, ya undang bang serem, ya anaknya sudah-sudah. Sira aja ngeliat, ampun ah, tiang pintor ya. Oh, undang sing dadi pintor. Eh, tepuk tangan sareng sami, semangat, rahayu sareng sami. Tuan di dia nuna siring sareng sami, jaga kesehatan dulu ya. Riantukan mangkin pandemi, napi wasta niki keluh kolor nona, apapun harus divaksin sareng sami. Sampunang takut mau vaksin, vaksin itu adalah untuk kesehatan iraga sendiri. Sayangi diri, sayangi keluarga, handai tolang, sahabat, dan lain sebagainya. Dengan catatan 5M, kanggoang 3M, ya. 3M. Pakai masker, cuci tangan 10 sampai 30 jam. Dan pakai masker, cuci tangan. Pakai masker, cuci kaki sebelum makan, cuci tangan sebelum tidur. Oh. Cuci kaki sebelum tidur, oh, cuci kaki sebelum tidur, cuci makan sebelum tangan. Sakit dah sama jadi lengahan ke kini. Pakailah masker. Pakai masker. Cuci tangan. Cuci tangan 20 menit pakai sabun air mengalir. Itu baru benar. Benar. Nah. Bin besik. Bin besik. Jaga jarak. Jaga jarak, cang besai jaga jarak. Jaga. Waktu ini PPKM, PPKM. Wah, konén ada PPKM 2 tahun bu corona cang baru urin jaga jarak. Social distancing gitu. Oh, iya. Physical distancing. Jaga jarak, Ci. Udah jaga jarak, gua yang jani cang pisah ranjang aja kurang. Kasihan iki, Bu. Sekoné ada bunguan dari niki pisah ranjang, niki pisah ranjang. Sekan. Pisah ranjang mengkengkén aja kurang cinian aja. Pisah ranjang aja kurang aja. Coba, coba. Kuala dipané metumpuk. Pisah ranjang aja kurang ané. Hah? Dipané metumpuk. Maksudnya gitu. Dipané metumpuk. Nggak benar, nggak sing gitu. Eh, nunggu kades. Pisah ranjang kades. Eh, tahu gitu. Gitu. Sing, pada Cili Bangli sing nawang Bu Kadus. Bu Kadus. Bu Kadus kaler. Uli dija. Sandal ini jadi sandal ini tuh. Eh, si mata di kalau ada bening-bening si malu. Uli Bangli, betul. Uli Bangli dija. Ada, ci sing nawang buku, ci. Temu kutu di Kota Bangli aja. Di Banyuwangi aja nah. Itu buku. Itu buku Bangli. Jadi Kadus kaler. Ini segegong desa. Tepuk tangan. Luar biasa. Ini segegong aja dari pelatih mesti sengoyong-ngoyong Pak Uliman. Ini berarti itu sekaa gong nih. Sekaa gong nih. Rejang renteng nih. Wih, latihan rejang renteng, nawang ci, yang jadi rejang dewa latihan pidan anak-anak di balai banjar, di dia ya latihan saya ada nak balik. Ada sih. Rejang renteng, rejang sari, rejang apa aja ada. Yang rejang dewa latihan. Saya ada balik, balik penabuh gitu. Iya, cang nenteng latihan. Kondén jam latihan kok ramé di balé banjar. Iya. Bapak-bapak yang mau jam balé. Jam balé. Melatihan ke ibu PKK, ya, jeng, jeng. Bapak-bapak ini udah tuh. Mau balé jit PKK. Pasal mau mulai jam mengelah ini. Wah, jam ramé apa aja ku balé ternyata PKK di latihan. Oh, kan ngaji kok lu. Ini aja. Karena dia seledet hari lu kan. Udah jangan ada penari. Udah nggak latihan. Gini, gini. Segogong désa. Luar biasa désa. Langsung dipimpin oleh Bu Kadus. Bu Kadus. Bu Kadus tahu posisinya tukang teropong. Asalnya uli Bangli. Uli Tebuku. Banjar. Oh, oh, enggak. Banjar, banjar ané sing misi banjar tuh. Apa tuh? Karang ané sing misi banjar. Karang Suung. Karang Suung. Oh, suka bangun kumpul itu. Oh, peninjauan Karang Suung, Pak, kumpul. Tutup itu, tutup itu, tutup itu. Ya, semua, Bu, terusnya. Iya. Ini kalau latih sih cuma dia ini. Banjar dia sudah sekepong, gitu. Ke banjar sini aja. Banjar cahaya di sini. Iya. Uuk. LPD punya. Orang sumber daya manusia jelek-jelek. Bu, SDM. SDM. Selamatkan diri masing-masing gitu. Yang LPD sini apa kepanjangannya? Lembaga Perkreditan Desa. Di tulisan LPD, Lembaga Perkreditan Desa. Lumbung Pecingkeraman Desa. Saya di desa sini, Sulan, Bangli masih LPD. LPD. Cuma saya LPD. LPD. Lan PC dum, dum. Kalau lah mau modal tuh. Oh, modalnya 2 M. Ya, ini, Bu, di atas 10 M. Cang baru modal awal 2 M, aduh, gitu. Gedé tuh, gedé. Mula modal gedé tuh. 2 M. Wong kok kita berkembang. Sing, kada cemiliaran. Men? 2 M, mundur-munduran, makasih, makasih gitu sih, Doni. Ada apa? Tetapi Calonarang dia alih penggaweannya. Oh. Yén nyak, ida dané nonton, Bang Sterpi, melinggih, melinggih. Melinggih. Sesuunan dudun, melinggih. Pada saat kedék, ya kedék, mau ke tengah, ya kedék, kan masih ragu. Karena tertawa itu sehat. Tertawa itu sehat. Dokter mengatakan tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 1 menit. Nambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit. Menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Jumat ya, gua ke Bangli. Di jurusan aja nang lodang, angin nang awana, ha, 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 bodoh harganya. Tapi cai, beli cuci. Bangli. Yo, begini-gini, beli Bangli, bodoh, bodoh. Becika bilangan bodoh. Lain, bodoh tahun 60, cang masuk Bangli. Cuma leka aja. Tahun berapa? Tahun 60. Masuk. Rumah Sakit Jiwa Bangli. Tahun 60? Tahun 60. Mesti lahir tahun kuda. Tahun 70. Banding tuh. Banding tuh. Mesti itu lah di balé buda-buda. Di rumah sakit jiwa perlu tongos nih gitu. Yang ané cowok-cowok. Ané cowok-cowok nih nu ngamuk-ngamuk nih stres sanget. Oh. Di ruang Bima, ayo. Ané agak kur udara. Ah, ruang Bima nih ngamuk, bener. Ngamuk. Yang penuh kan diges. Nah, ruang Yudhistira, Arjuna, Nakula, Sadewa gitu. Oh, bagian, oh, Mahabharata. Cang, Umar Duko, ya, ané cewek, ané cewek. Ané cewek Srikandi, Drupadi. Oh. Oh, wah. Kunci dua tuh kayak gini, oh. Wah, setrum cang pada mencelak. Galak tuh, tuh. Wah, kalau tadi jani asli sing sibuk. Keke lah. Yang kena setrum lu. Karena ngamuk. Galak. Zaman itu sing cara jani, jadi kita kena hukum petugas ini. Petugas tuh. Kemanusiaan jadi. Bidan sing kalau mau ngamuk yang apa setrum bisa nyak, nyak. Ini bok kira as. Ya. As. Nyak. Oh, bidan. Oh, kita ci waktu dulu dah kisah cine masuk rumah sakit jiwa bisa buat dari mulai tuh ini cara. Lomba gending. Lomba gending. Yang jelung gendingannya berarti gue ingat masih gue buduh. Ah. Oh, berarti gue segar. Segar. Lomba magending. Magending. Wah, tiba jani udah buduh punya magending. Magending mana? Lomba magending. Tiba jani magending. Magending. Keke gending. Bikul-bikul, alé ja miongi. Lenga, lenga, lenga. Miong, miong, alé ja bikul, alé bikul, bikul, alé ja bikul. Ci luung otak ci magending. Luung. Mendane omongan baru nak Nak buduh, nak buduh. Berarti ci ja buduh. Maksudnya kayak gitu. Nak buduh. Ini udah anak buduh. Nyaku bikul-bikul, nyaku miong-miong, nak buduh. Jadi kan inget ci miong-miong, alé ja bikul. Benci magending gak sih? Kau wong wah magending. Magending, ya? Karena gua merasa jadi gua segar. Beluung. Bang luung gendingan. Ah. Makalah nilainya rumah. Lih. Ah. Ah, gendingan cair. Keroncong. Keroncong. Aku masih seperti yang dulu. Luung, luung munyi dini. Luung munyi cai. Langsung mulai. Sing. Bin celepang gua kerangkeng. Tadi bisa gitu nih. Dokternya boleh berpikir, maksudnya? Aku masih seperti dulu, ilah ya buduh. Ulian gending ben boleh jelek banget jadi. Tapi gini, Bapak Ya, jani nak penyakit yang san liu. Saja. Kalau bawa si busan karena pandemi. Pandemi. Jaga kesehatan. Nah, jani udah pandemi, Pak, tadi endemi. De, iraga capah. Betul. Sing ada, sing ada jangan. Iraga tetap waspada. Nunas ica. Mati ini liu jangan. Oh. Gagal jantung. Betul. Gagal ginjal. Gagal paru. Gagal hati kaper. Leper, oh, leper. Kaper lah, leper. Makejang ulian gagal hati, gagal jantung. Gagal jantung, gagal hati. Mati. Mati, oh, gagal paru. Dadong cai di telun sing ulian gagal jantung, gagal hati, gagal apa itu paru. Oh. Mati dadong. Ulian kéngkén. Di telun. Oh. Gagal nyebrang dadong. Gagal nyebrang. Main lu kelon. Oh. Di jalan aing gaul. Aing gaul. Jadi kalau jalan baru setengah di jalan tabrak aja kan gagal nyebrang kalau liwat. Nyebrang. Gagal nyebrang. Apa nih raga perlu menjaga kesehatan. Hindari makanan-makanan yang kering-kering. Kalau pingin tubuh itu tetap sehat, sampunang ajak nih kering-kering eh. Yang kering-kering. Hindari makan yang kering-kering. Contohnya. Jangkrik, telepon, sampunang ajak nih. Jangkrik, telepon. Kering-kering. Yang mengandung dingin-dingin jangan. Dingin-dingin. Contohnya? Kulkas, AC itu aja kan. Dingin tuh. Sekarang ada Dokter orang, kambing, sapi, babi mengandung kolesterol. Betul. Ya dok percaya. Ya, munyi kedokteran. Sapi mengandung kolesterol. Betul. Babi mengandung kolesterol. Betul. Kambing. Oh. Apa dar makejang mengandung kolesterol? Sing ada benar. Kambing bukan mengandung kolesterol. Tapi? Kambing mengandung anak kambing, sapi mengandung anak sapi, babi mengandung anak babi. Sing ada mengandung kolesterol. Tunggu tuh ada itu lah. Makanya sana ibu-ibu, sana moko-moko mau kurus, tiang kasih tip. Yang di tengah. Ibu yang di depan mungkin mau kurus, tiang kasih tip ibu ampura. Kalau ibunya pingin kurus, supaya langsing seperti ibu. Hai, Bu Kadus. Bu Kadus. Ya. Nah, dan ibu yang belakang mau kurus ya? Mampu tiap hari. Bu Agung ya, Bu Agung ya. Oh, Ibu Agung yang di sana. Ya. Mambuh tiap hari. Pakai sampo apa? Tidak pakai sampo dan tidak pakai air. Kéngkénan mambuh. Mambuh tiap hari. Mambuh tiap hari. Pelan ngomong jangan di Gianyar. Jaga di Bangli mambuh. Di Bangli, di Gianyar. Mambuh, mambuh, mamin buh, buhin maksudnya. Oke. Setiap makan mamin buh, buhin. Tetapi yang lebih cepat menurunkan berat badan. Pang lebih énggal masih kéweh. Pang cepat keras. Saja. Minum Sunlight. Tapi Sunlight. Coba tulisan Sunlight di luarnya baca. Oke. Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Itu minum jadi ibu langsung ceng nanti mau jadi. Belum. Boleh soleh-soleh sih. Masalah dan. Munyi lawak si bulu gugu si ada benar. Gugu cina kali pipis si mayu dia ni. Ada gede itu dari dia lagi bonor sih ya. Tuh orang kita lah hati ni. Lah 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 hati lah hati. Lu kenapa, Haji? Haji, Haji ini ada barang punya. Calang, calang. Haji ngakan gedé putra. Uring zaman, woi. Ampun pensiun ini. 4 tahun. Haji muda di sana. Awet. Pang awet ini. Tapi rasanya, Ji, awet gini, Ji. Jangan menikah itu kan ayah kan dia menikah. Iya. Bukan siapa ini. Kira, Ji? Oh, pang nyak awet minum formalin soki-soki. Formalin minum apa ini soki-soki yang kalau awet. Nah, artinya dia makejang perlu iraga jaga kesehatan, jaga rasa persatuan dan kesatuan untuk membangun sebuah organisasi desa, banjar dan lain sebagainya. Jadi calon arang. Calon arang. Nah, jam 1 harus usan. Hari ada waktu, Ji? Hari? Boleh? Oh, potong, potong. Ya, oke. Jam 1 harus usan, ya, harus takut.